yaa ni jɛmpɔni. Piinim maa, dina piinim maa, bɔ na yo. Jɛmpɔni, doo yaa ni jɛmpɔni. Jɛmpɔni, doo jɛmpɔni. Mani n-chaŋ ti bahi muni yiŋa, o mini o bia Nindoo ka bɛ nyɔhindi tiŋa. Nyɔhindi tiŋ kaman wurim. M-puhiri jiŋli. Jɛmpɔni. Ka ba mini o ba mini o bia ka puhiri jiŋli ka yi kuli ka yi ka ka ti shɛm. Jɛmpɔni. Nyini bulan daa yɛli wula bulan daa pun bi yɛli salima yɛltɔɣa ka yi ni sɔri deego bulan daa bi yɛli oo ka o kpɛra ka yo zaha sokam zaha deego ka a deego niŋ bɛ o Nyɛ ŋuni ŋun lee nya? Jɛmpɔni, doo yaa ni jɛmpɔni. Buɣili ŋɔ ni Ka a daa suhi deego. Buɣili ŋɔ ni ka yi bi ka ti suhi lansi ŋɔ maa. Lansa n-lee li ma mooni jiŋli maa. Lansa n-lee ti mooni jiŋli. Ŋuna. Yɛda bɛn kum o. M bahi noli. Buɣili a bahi noli. Lomo. Lomo. Buɣili a. Lomo Kirisi. Lomo lomo. Lomo. Jɛmpɔni. Lomo. Doo jɛmpɔni. Ku lom Kirisi. Jɛmpɔni. Doo yaa ni jɛmpɔni. Allahu akbar Allahu akbar La ilaha illallah Allah mana maa moli jiŋli maa To lab moli gili Yaa lab moli jiŋli Allahu akbar Allahu akbar Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu anna Muhammadan rasulullah Ashhadu an la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar La ilaha illallah La ilaha illallah Jɛmpɔni. Chama n-ti ku afa maa tima o ni tum tuun shɛli ŋɔ maa di yaɣ o yaa. Jɛmpɔni, doo yaa ni jɛmpɔni. Jɛngbura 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 sena wai tuo kaɣali kaɣali zu bɔbigu zu bɔbigu kaɣali zu bɔbigu. Jɛmpɔni, doo yaa ni jɛmpɔni. Wa banda wa chɛ nyɛ ʒim mini wɔligu ka o wahi ku ba bua gari so ka wahi ku ba bua gari so n bɔri ni chaŋ ti bo la salisali ka n kariŋ n yɛrila wɔɣu mahali ka wɔɣili sheena n ti chɛ ka bɛ teei daŋlana Aduna yɛla, dikpiŋlana Aduna, siŋlana Aduna, Aduna ni tuhi tab soli ka so bi lan baŋ. Bɛ yɛrila tuɣilan yili yɛla ka bi yɛr omaŋmaŋ yɛla. Wɔɣu mahali yaa yiri zuɣusaa n kɛra nyina tɛtɛtɛtɛtɛtɛ n ti shina tiŋgbani ni gbarigi li. So doya doya ni ku doya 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 doya. Doo yaa ni jɛmpɔni. Jɛmpɔni. Jɛmpɔni ni ŋun kpɛɣu ku suɣi tiŋa. Jɛmpɔni. Jɛmpɔni. Doo yaa ni jɛmpɔni. Jɛmpɔni. alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Napuri anam zoya napuri abirazapo napuri misabu na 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 mai jihiya bɔ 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 to na na lahibali din ka ʒina Dawuda n suhuri soli. Na lo suhuri soli. Na ŋun naa gbandi dahili barika. Alaafee ka ti kana ni ti ti puhi maa. Na yɛlimaŋli n nyɛla ninvuɣ so ŋun kuri bɛ ti ya ŋɔ jintɔritali maa ni. Ka ya yɛn kana ti zaŋ n saawara m-mali a n-chɛ ka a baŋ yɛlimuɣisir shɛli ni be. Ka n di gbaai yɛn kana ti zaŋ n fabila sɔŋ naa, ka naa yuli di zuɣu, ka o zaŋ o nuu pa n zuɣu n ni o gbandi dahi barika Naawuni yiko ni. Zaŋ ma wuhi naa bala. Zaŋ ma wuhi naa. Mbɔ, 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 mbɔ. Naa, ŋun nam naa dahili barika ni gbandi ŋɔ dahili barika ka o bɔri ni o diri daafaani zaŋ chaŋ ya ŋɔ bɛ nama nama maa polo, bɛ simi nam maa. To ni ka o bɔri di nam maa ka lee n-zaŋ o maŋ na ni o ti wuhi a binshɛɣu din kuli yɛn niŋ ka a suhi anfaani ti o ka o kpe di puuni zaŋ chaŋ ya ŋɔ tiŋgbani maa puuni din kuli yɛn niŋ shɛm ka di mali ka di viɛla. To din beni m-bala. To bawulana n suhuri noli naa sani. To so beni. To ni kana nayili ŋɔ n tiɛha n di ku yɛli ni ni yi nayili ŋɔ n den dolila alahichi anam zoya yiŋa n ti zaŋ kuŋ shɛli ni yɛn yɛli ŋɔ gba n looi gba. To yɛlimaŋli ni kana ŋɔ n gba di nyɛla ninvuɣu so ŋun yina ni o ti niŋ nam maa kuri. Domin silimiin nam ŋuna kamani o ni yɛli ŋɔ yi tooi paai niriba ayi niriba ata anahi n-chana m-boli ka shɛli dinzuɣu n gba di kamina ni nti paai naa n-zaŋ kuŋ zooi n-nyɛ o ka o nuu pa n zuɣu ka n yina ti bo nam maa. N zaŋ ma wuhi ma. Naa, ŋun nam la dali barika, dɔɣite Abila ni o gba ni ka ŋɔ maa na ni lala nam maa kore ka o gbari kana ni o ti niŋ maa. Tɔ! Ni ka ti kana ka a nam zooya yɛri di yɛtɔɣa maa, tɔ! Di bi niŋ zaɣ yini m-bala, dama noo biɛli ba ya. Tɔ! Yɛlimaŋli, Dagbaŋ kɔŋmaŋ mi ni suɣumaŋ kɔbiliga ni di bi chani katiŋa ka kom yirina. Tɔ! Di zuɣu nam ŋun bɔbi ŋuna lala ka di chana. Tɔ! Ni binshɛɣu din di tahi ŋun gba zaa na m-bala. Ka o di yɛn ni o kana ti zaŋdi kuŋ ŋme a. Tɔ di zuɣu n tɛha din kuli kpalila bɛ niriba ayi ŋɔ sani. Di viɛla. Gomnanti nam ŋɔ ŋuni yaa di ku kana ti lu kaman din lu shɛm ŋɔ maa ka a baŋ naan tooi sɔŋsi ka ni tooi gbuba a gba yirimi na ti deei n-ti zani. Di paya. Bɛ piiga. Di nyɛla bɛ piigami ka a lee kpaŋ a yɛn a kpaŋ a maŋa n-baŋ a yɛn niŋ shɛm. Ma bɛ yɛn tabi ba sɔŋ ma bɛ ka lala. Ma ka bɛ yɛn tabi sɔŋ. Bɛ yɛn gbubila tiŋgbani maa sɔŋ ma bɛ ka lala. Di zuɣu di viɛli pam. Di viɛli pam. Di viɛli pam. Naa. Yɛlimaŋli, a ni yɛli shɛm maa ti wumya pam ka paɣi, ti puhiya pam ka paɣi ni a ni yɛli shɛm maa. Di zuɣu ni yɛn kana kpe ŋɔ m mini afa zaɣa ku gbuligi tab tibili ka ti gbaagi ni ti kana ti ni bo miliɔn siiri pihinu ti zaŋ daguli niŋ jiŋlaa. Bawla n-nyɛ chaki naa ni chaɣi bi deena ka o daguli niŋ Naawuni niŋ a barika niŋ. Naa, ŋun nam la dahi barika. Ee, a nam zooya. O bola siiri miliɔn pihinu. Ni di zaŋ daguli niŋ jiŋlaa ni. To yɛlimaŋli o mi bola chaaki ni di zaŋ ti dini m-bɔŋɔ. To Naawuni niŋ abarika niŋ. Naawuni niŋ abarika niŋ. Naawuni niŋ abarika niŋ. Bawla n suhuri n bɔŋɔ. To n gba ni kana ŋɔ a ni bi kana ni leei yo zaŋa. N bola shiiri miliyon kɔbiga ni pihinu zaɣ piɛliga. Abila Zaza, Chief Anam Zoya. Ni a zaŋ ti naa ka o pa gbana zuɣu zaɣ piɛliga. Naa, ŋun namla dahi barika. Dɔkta Wulano Nkabana, o bela shirin miliɔn kɔbiga ni pihinu daa zaŋ daguli niŋ jiŋlaa ni. O mi bolila laɣ piɛliga. Dini m-bɔŋɔ. Polo ni. Yɛlim ba ni Naawuni ni niŋ a barika niŋ. Naawuni ni niŋ a barika niŋ. Naawuni ni kpaŋsi ya. Ni Kpiɔŋlan Naa na ti tamlana, o zaŋ ti ŋun yɛn di ka ni tooi gbubi ti bɛ niriba ayi maa sunsuuni. Ni Naawuni zaŋ ti ŋun yɛn di ka ni tooi gbubi tiŋgbani maa n-sɔŋ ba. Domin N gba ʒiya ŋɔ maa, m bɔri ŋun yɛn gbubi tiŋgbani ŋɔ maa n-sɔŋ ma. Naa niŋ a barika niŋ. Naa niŋ a barika. Naa niŋ a barika niŋ. Naa niŋ a barika niŋ. Wai! Naawuni zuɣu bihi bi bɔhi. Yi bi, a bi bɔhi a yɛn baŋmi. Wai! N nya liɣiri ka bɛ na bɔhi a maa. Nyama! Liɣiri, liɣiri la ka o leei shɛm maa. Bihi maa, o, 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 o. Wai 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 wai. Aye bɛ Wai! Biɛri maa yaaya. Abile! N bɛ mo doctor Abila. Abila zaza! Man! Ka filin da na tooni. Bo fu bo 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 ko wuro. Ya ka nyɛ laɣiri n gba zaa di laɣiri ka di tim saa. Zuɣu bihi maa ka di baani ka bi shɛɣu ka di baani. Chief. Ka wula ka i chaŋ na yi maa kana ka a ti tahiri la? A ʒiya biɛri maa yaɣaya. Abila zaza! Bɔɣu ni. Wuma hajiri nyɛ eh ninsalinima dɔkta ni nya Naawuni zuɣu a na ku tooi fo mali liɣiri bɛ ti yɛra buku dɔkta. Bɔ ka o niŋ? Asia, shiri ku zahim ma ka n chaŋ naa tooni nti yɛli naa, N nya ni bɔri ni a sɔŋ ma ka n ti nam chaŋ, ka buku n-zooi n-zaŋ ti naa. Ka Abdulaziz gba yiɣisi n tooni. N-ti ka ma ni ti shɛm maa naa tooni. N-ti ma vi naa tooni. Ka ŋun ti Chief nam zooya ni ti shɛm maa ka ka ŋun ti din gari buyi. Yoo nyɛ liɣiri yaɣa Abdulaziz bɛ nyɛ liɣiri. Manu adoya n kuli ha bolo Dr. Abdulaziz Abdulaziz. Ajirama chɛ ka m baŋ shɛŋa Abdulaziz ka o baŋ ya ni ninsalinima ka bɛ dɔkta n-nyɛ o maa buku dɔkta n-nyɛ o o buɣirila chalk Chief chalk mi ku tooi ti niri liɣiri gomnanti liɣiri ka o zu. Chief Abdulaziz ŋɔya ni di ma ni di kuli nyɛ binshɛɣu gba. O ni kuli mi ni a ni zaya ŋɔ di tuya ni a bɔri bini ka o gbala bɔri li. Di tuya. To n nyɛla m bala a yi mi Ka ti kuli be ya ŋɔ ka ti wuri ni a nuu be bini ni ka o gbala bɔri li. Ni di bɔri li lee mali la. Di kpa gari baani. A ni nam shɛli a ni bɔri ŋɔ maa, ka m baŋ ni paai suɣili. To mi yi ku gomnanti liɣiri, to ni wuhi o ka o baŋ ni n ku so ŋun nyɛ ma. Ma o nyɛla lala liɣiri ŋɔ a ni zaŋ ti ma di naa tooni. Mi yaɣi vi ti. Ayirama, ya o niŋ binshɛɣu maa yi bi chɛ o nya ka saai so sani ni niŋ din gari maa. Afa Zaku, pahi ŋɔ suɣili. Ti bi suɣili o, alama yɛla, yɛma, Naawuni gbaag o ti ti. Abila zaza o kpɛhi ma nini, o niŋ ma karimbaani. To di ku beni ka yɛn yɛla ni di nyɛ binfa pua, di nyɛ maaba maa ka binfa ti gbaag a ka a nyɛ pua. Naawuni ni zaŋ o ti ti, amaa di chɛ o, di chɛ ti o. Di chɛ o. Di chɛ o. Saɣiya pahi suɣili. O tum din gari o yaa. Min jɛna a niŋ ka a bia pun yiɣisi pahi suɣili. O tum tuun shɛli o yaanim ni naan ku naan ku tooi tum. Pahi suɣili. A ʒe ba, di tu ni n chɛ ka a bɛn zaza baŋ ya. Naa yɛn na shɛli ni bɔri ma. Ŋuni yi nya ŋun nya ka a ʒe n tooni shee kam kpiha ka gari. A bɛn zaza bɔra bihi na nyu o noli pam, o ʒi liɣiri. O dɔŋ ŋɔ ni liɣiri. N di liɣiri ka bɛ na dɔɣi a bɛn zaza ma gba. A yɛliya. A bɛn zaza. Naawuni zuɣu tu ka o yɛli ka bɛ yɛn tiri yɛli zuɣu. Eh, Abba. Doctor a mi wuli ka ti Teshi. kana ka tahiri la. N lee ku tahirila wula Teshi. Kpɛri maa bi zooya. Wula yi chaŋ na yi maa wula. To nyɛ ma jaŋmi le yi wula bahi tɔra ni. A bɔhiya a mini o. To a mi ni kaman nam ni ti lu ŋɔ maa. Ka di niŋ ka tari ka tiŋ naa beni. To di luya ni kaman a chaŋ ti paai tiŋ naa ka pii tɔɣisi o ka o nuu pahi a zuɣu. To ti chaŋla ti ʒi n-ti ʒini di nayili zɔŋ ni ka nyin Chief Anam zooya ka a gba beni. Ti ku zahim o. To a ni zani o ka ti zaŋ a tɔɣisi ti ni bɔri nam maa shɛm. To ka ti yɛn pa gbana zuɣu ka Chief Anam zooya yiɣisi zani domi ni ŋun mali liɣiri kpɛm bala di ʒini. A mi o ti shɛm? 5000 Ghana cedis. Mali yɛn zoma yaa n ta ka alaafee ti ni bala yɔɣɔ. To ma ti shɛ to a mi ma. To ka n-deei ma yɛli, To pumpɔŋɔ a ni epitali ŋuna, tinim ban deei zuɣuri ni ŋɔ ti tuma m-bala, ka zuɣu kpimanim kaman chifanim zoyanima, domin man mi deei epita sani nyɛ binshɛɣu. A mi a ni kuyisi yaa n-ti la deei 15,000 Ghana cedis. Chɛba, a yi di bɔŋɔ ŋuna, tinim tinim nam bala ka zuɣu kpimanim nam. Epitali ti lu tiŋ ni Ka tinim ban bɔŋɔ Doctor Abdullahi Zaza man ku gbubi university n ku wuhi university 8 years ka gbubi niriba paai 8000 ka mi salo maa bini bɔri binshɛɣu ka ti yɛn gbubi tingbani ka n-pitali lu ka nyin ti kɔhiri ŋɔ ka a kana n-ti bɔri li. To man bi yɛli ni bo zuɣu man bi yɛli ni bo zuɣu domin to domin yɛli bo saha n bala n yɛla democracy to fine ka bo so ka ti a yaa darigi ka ti ma ka bo ni ka n ti ka n yɛli ni bo zuɣu ka man ti n gara a malila liɣiri gari ma bee suhi ka a mali gari ma ka n ka lahi so maa to yɛma a zaa ni dee ti kɔhiri bala yɔ Ka Epitɛl shiri lu, domin ti ni ŋɔ ti ni ba nyɛ zuɣu nim ŋɔ, ti ni tu ni ti yina n-ti bo, domin ti ni yina, di bi tu ni nyini ŋɔ ka a lan yina. Domin duu maa ni, duu maa ni Dagbanli ka bɛ yɛra bee shini? Binshɛɣu din ku zab ma m-bala. Fine, kaman di ka taali shɛli ni kaman o yina ti bo, amaa bo zuɣu ka a taari ni kaman ka n ti liɣiri bɛ shiya ni kaman mani n-shi yɛn zaŋ n zuɣu puri ŋɔ niŋ bo liɣiri n-zaŋ dihi nyini nyini Chief Anam zooya ni diha yuun pia ka bi ŋmaligi lihi nyaaŋa ni tooi zaŋ n zuɣu puri ŋɔ n-diha yuun pia. To bela kaman napiila ti zaŋ pa ka a tahiri ŋɔ, to yi ti vaara ti zaŋ pa ŋuna, di wula ka a yɛn niŋ a maŋa? Man yɛla, a di bi niŋ lala. A di chɛ ka a min o niŋ kparigi ni a ni zabi ma. A ni kul yɛn a niŋ garo maa, di saɣiya. Man mi ma, oi, a mi da kaman ti ni Dɔkta Tariwa Naawuni gafara, man Dɔkta Abdullahi Zaza ka n chi ku ti thousand ba, 15,000, 15,000, 150 million. Bela n-na bala. Ka yɛli chief yaa, Chief, a ni ti ni ŋɔ ŋɔ ti ni mi di darisa ni nyɛ binshɛɣu. Di zuɣu man ku zuɣu nyɛla 15,000 Ghana cedis. Domin binshɛɣu din yɛn doli nyaangi ŋɔ ŋuna, din gari. Oh, chɛ! Nyɛ chɛ kɔhi. Di zuɣu buɣim la. Ah! A prepare bu mali kankara. Achim! Ah! La ilaha illallah. Nyama. To so to so na o so kaman bi ku yɛn tiri yɛli eh ka de eh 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 karachi tali ni ku kpi hali ni kama bɔŋ dama o karachi tali a dira za ni ti kɔhiri wara to ka ti bɔli eh ka suhu nyɛma ni biɛni kai. Adam dibu chairman di dirila o. Ẹ má di ban kura. Dema. Web. Yɛtɔɣa gbaliŋ nyɛ a yɛm bee wula? Di a ku pɔhi bin kaha. O ni pɔhi bin kaha, o ni pɔhi bin kaha. Ka n di zuɣu. Ma di zuɣu. A ka n di tiŋa. Bawo. Kajan. A mi ni yɛn niŋ a shɛm. A ballaga. Baŋbu niŋ ŋɔ yaa ʒimi niŋ ni bin kpula ŋɔ. Ka yaa gba bi yina. Chairman, chairman kan na ku nyɛ Ka ka ni sa ko wɛ bɔ. Na chɛ wɛ ŋɔ ka ti nyɛ tam. Chairman. Yɛn bi kpabiri zuɣu shɛm. O ʒiza maa saaji chaɣ ti nyɛ taba. A yɛri Dagbaŋ karakara pam. A mi ban bɔŋɔ maa pam noli m bala. Saaji Dama din ŋmaɣiri woli maa o. O buya bɛ ka zuŋɔ bo ka o gba o gba ti ku nyɛri woli maa Yo pi kuli maa niŋ wula. N pi kuli dina a zaŋ mi yihi kuɣuli a zaŋ mi yihi kuɣuli. Man pa yeli man pa yeli din bala la. Saaji. A nam zooya mini di dɔɣite abila zaza. To. Bɛ sa chaŋ na yili maa a mi binshɛɣu din sa niŋ. Ai. Ka bɛ zaŋ bɛ maŋ chaŋ ti wuhi naa. Awuya. Ni ka a nam zooya bɛ ni sa yɛli shɛm. A nam zooya bo guli ka dɔɣite bɔŋ gari la ka nam zooya je soli yiɣisi. Man sa wum yɛtɔɣa maa yaa vi zaɣ titali ŋɔ sa nyɛli ti mani. To ka zom Naawuni yi shiri bɔri nam ka yi zaa na bɔri li mi ŋɔ yi zaa na bɔri li mi ka pun tuhiri tab shɛm ŋɔ maa ŋuna yɛn doli. Ni zaɣila tia ka so di n-gari o kpee. Ma laasabu ya. Ka o ti pirim di zuɣu n-je suli n-yiɣisi ka di niŋ ba shɛtɔɣa ni. Laa ka bɛ sa yɛri. Di zuɣu man sa wum lala yɛtɔɣili maa ŋɔ vi noli ŋɔ sa yɛn ti ma yɛlli. Ai! A nya biɛhi shɛli bɛ ni be ŋɔ, to di ni yɛn wuhi ni bɛ yino kam yi nya nam maa, ti ya ŋɔ ti mali yaɣili yaɣili. Ai! Di moori ka yaɣili yaɣili. A! Ai! Kai! N ŋɔ yaa ban doli ba maa, ban doli ba maa, Saaji, ban doli ba maa, bani n-tu ni bɛ yɛri ba yɛlimaŋli. To so mi be o yɛli yɛlimaŋli laa maa o ku nya n-di. Din bi yiɣisi ŋɔ. Ɛhɛn! O ku nya n-di ŋɔ maa, di tu di saha o ku yɛli yɛlimaŋli. To laaba. Saaje saaje. Radio Dobilizi. Saaje saaje. Radio Dobilizi. Saaje saaje. Radio Dobilizi. Eh, mani 00.1 FM. Eh, tini mi yɛri nyahagira. An ʒini ka zaɣ taai ʒi shee Oh, tini ŋuna tini broadcaster mi gindi dunia. Ʒii kani. So niriba yaa ku ʒiya ko ka tun ka bi ba. Radio eh radio Dobilizi. Ʒini ma. N ŋɔ ku tooi ʒini. Yi yɛn chaŋ ʒini n ku tooi broadcast yɛltɔɣa shɛli din be n suhu ni maa. Ban mi broadcasting maa yaa bɛ yi ʒimi. So ʒini maa a ba paŋ. Ma ŋun radio ŋɔ maa 00.1 FM di bi ʒiinda di rotatirimi ginda. To. Saaje saaje yi tiba la. Ai an ku bi ka timba tib shɛŋa maa dibayi din ka timba. To bomiya diba ayi yi ka di niŋ pɔpɔ m pahi. Yɛlima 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 chɛmi yɛlima an ʒi shɛli na bɔɣa ʒina. A nyɛya. To. Sɔhi maa din sa niŋ ti ya ŋɔ na yili maa yi wum li. Sha sha yɛ. Di pam maa radio Dobilizi. Dobilizi. N ni nyɛ lala lahabali ŋɔ ka kana ti yɛli ya. A zaa nyɛ ti ya ŋɔ nim maa ni sa chani na yili nti dihi bɛ maŋ vi shɛli bee? Ni bɛ bɔri kpamli ka diri liɣiri puhira. A nam zooya sa tila miliyon shiiri 50. N yɛra ŋɔ maa 50 miliyon baya. Ka Dr. Abdullahi bo miliyon kɔbigi ni pihinu ka a nam zooya yiɣisi zaŋ sujee yi nayili zɔŋ ni. A ni nya ŋɔ a ni zaŋ sujee shɛli yi ŋɔ maa bimbiri viɛlli ka a bo m-biri ti ya ŋɔ tiŋgbani ni maa. O bi bo bimbiri viɛlli zali. To a mi ni bi bo bimbiri viɛlli zali ŋɔ maa sɔha biɛɣuni yɛtɔɣa ka o zaŋ niŋ m-bo n-zali maa. Radio Dobilism. Radio Dobilism. Radio Dobilism 00.1 FM. Ayi yɛtɔɣa shɛŋa Nyama. a ni yɛri ŋɔ maa yaa bee dam ŋɔ maa m-bala ŋɔ. Ai a nya tinim ban bɔŋɔ yaa Al Jazeera dila yuli o bi kana CNN dila yuli o bi kana DW dila yuli o bi kana BBC o dila yuli o bi kana Radio Dobilism 00.1 FM. Siraji. A nyɛ n bɛn ku chaŋ nayili ti tum tuun shɛli ŋɔ, tɔ! So yi bi gɔŋ ti nyɛ tab kpaya. Bɛ yɛn bola ŋ-ŋubili sonim ŋubili bahi ti ya ŋɔ tiŋgbani ni. Sonim yi bi bi da sonim ka bi ŋubi niriba. Safila maa niriba pam ni pooi kpi bɛ nyɛviya ni. Ka ŋɔ a bi daa yɛn ŋubi ka ŋubi a mari di so. Ai! A bi nyɛla. Dama a yɛtɔɣa ŋɔ maa di ka gbunni. Ti niŋ ŋuna ayi ti ni niŋ ka ŋubili ni. Nyama biɛɣu bɛ yɛn ne bɛ yɛn bela kpe ŋɔ ka ti ŋmɛri taba n-ginda. N-ŋmɛri taba malifanima ginda. Di ku niŋ asanzanima m-bala. Ayayayay! Asanzanima. Ka ti ba ŋɔ ŋɔ la. Bambɔŋɔ ni ka ya Dɔkta Abdulai ni ka asanzanima. Asanzan niriba m-be ya ŋɔ nti paagi NDC mini wɔbigu. Bɛ zabili yi ti yiɣisi bɛ bi kariti ŋmɛri taba gindi malifanima. Ban ku niŋ la. Ban ku niŋ la. Dagbamba n-yɛliya ni bɛ kpuɣirila gbarigu. Ŋɔ nyɛ binshɛɣu din chana ka ni din kanna. Din kanna dini ka paai gbarigu. Naawuni tim ti nya bia ni alaafee. Radio do beli n yɛri ma ka chani maa. A ŋɔ maa dam maa n kpɛɣa yi. A ŋɔ ku ka ti ku ʒɛhiri yɛli ʒiɛri tɔri do. Ban bɔŋɔ ni shiri ku ŋmɛ taba bee n kpɛ taba ka ti mi niŋ wula. Saaji o ni kana ti nyu o dam maa gba o bɔri ni o saɣim la ti yɛtɔɣa maa. Ti ni lee yina ni ti ti ʒini di ti fiila ni nyɛ shɛm ka a kana ti kpe n-garigi ti ka o n-garigi ti. A lihi a ni yɛli sa shɛm ŋɔ, bɛ shiri ku shɛbi taba bee n-kpe taba ni, ka wula ka ti ni yɛn niŋ? Oi, di ku tooi niŋ. A bɔhi nyin lamma man ni deei. Labi o, tɔ. Baŋdi yi naai yo. A zaŋmi yihi kuɣili. A zaŋmi yihi. A bina beni. Ti ni kuli gbaali o ka ti gbaai. A ni labi yiŋ. Tɔri viɛla. Saaji, di nyɛ shɛli. Kula asa yɛlima ni a chɛ ti paai so asibasi ŋɔ a lahi chani o? Oh, n ni chaŋ. Okay. Ka chɛ chɛ di ŋmanila a yuui. N chaŋ. M mini so n-yɛn chaŋ n zo so ŋun be nyaaŋa ŋɔ maa. Ŋun ka n guli ni o chana ka ti chaŋ. Okay. Amaa program shɛli ka bɛ kuli ka n kuli ʒiya ni lihi ka ka bɛ pɛ n-niŋ yɛltɔɣa shɛli bɛ ni niŋ maa. Bɛ ni kuli piri rice maa nɔri maa din pahi. Yes. Ah, chami. Na. Na. Nice one. Na. Ibi o. To, niŋuna. N chaŋ ti nyɛ n zo maa. Okay, to. Di yuya. Oh, yeah. To. Doc, chapter 3 maa ka ti zaŋ na. Oh, okay, okay, okay. Okay. To in mi ka eh, chapter 1 and 2 maa n daa nahi ya. To eh, mini daa nahindi ya maa ka shɛli to mi baŋsim ka yi ku bɔri ŋuna di tu ni kama biiga zuɣu baŋsim bi nyɛri alaha to eh, a nyɛ dimbɔŋɔ maa n ku tooi mali saha pumpɔŋɔ ni yuli domi ti ti trainiri mi i nyɛla abu so ti trainer maa di tu ni i produce quality work to i produce quality work kamani dimbɔŋɔ ka n project work ŋɔ a yi tooi niŋli viɛnyɛliŋga a ti chaŋ na ti i pam beni yɛn chaŋ ni ti niŋ masters i ku naai yɛn labina ni ti niŋ masters it will help you a lot din sɔŋsiya pam i gba nya ka wahala maa lan beni yaha i wumya ba zuɣu i ku gbubi shɛm maa gbubiya la ti ni bɔri ni shikuru bihi be Shɛm m-bala. Kaman ka di kɔŋko gba, di tu ni tuuni kam concern about lala university maa, ka tooi kpaŋdi yi maŋ paai m-be di puuni ka bɔhiri bɔhisi. Bɛ pam beni bɛ bɔhiri bɔhisi, a mi ni bi bɔhi wula ka a ni baŋ? M mi kuli ʒi kpe hali ka nyo ti sabi ka shikuru biligi ka a ti bɔhi bɔhigu. Di zuɣu kpaŋmi yi maŋa ka yi bɔhiri bɔhisi ka vihira university ŋuna ka bia n-chani li. Di kuni di ti kuni ka a kana university to n-nyɛ mini a ni dɔɣi a zuɣu puri. Yi wumya bɔ? Kpaŋmi yi maŋa. To din kuli beni m-bala. Kaman 3 days time, yeah, 3 days time into labina by then maa ni to n vihi vihili naai n yɛli shɛli kam zaa ni yɛliya you may go okay thank you oh, oh, eh mi ti chaɣa ka o o yi gba Ti dɔɣimi ka zaŋ ti zaŋ ti niŋ a yula n-tahi a shikuru ka a chaŋ nti karim ka ti bi zani nimaani ka tahi a university n-ku liɣiri niŋ a ni. Hali ka di ti paai zuŋɔ saha shɛli ti ni ʒiya ni a chaŋ silimiintiŋ ŋɔ nti bɔhim baŋsim yaha. To di zuɣu ti ni niŋdi shɛm ŋɔ maa zaasa Naawuni zuɣu ka shɛli zuɣu ka ti niŋ maa, a zuɣu ka ti niŋ maa. Ka chɛ a mini a biɛhigu puuni ti me biɛhi suŋ ti a. Din ku tu ni ti yuli a shɛm, ti yuli a lala. Binshɛɣu bi poog a biɛhigu puuni. A ni kul bɔri shɛli ka ti nya ka di yɛn viɛli ti a, ti niŋ li mi. To amaa ni yɛn yɛh a shɛm ŋɔ nyɛla, a nya a ni chani ni a ti bo baŋsim shɛli kuna ŋɔ maa. A yi chaŋ nyin niŋ nimmɔhi pam, dama ti ni ni pali n-ʒiya shɛm ŋɔ, Naawuni zuɣu yɛra ka ti ni zuɣu ka ti kpali niŋ maa, nyin ŋɔ a zuɣu ka ti ni niŋ maa. Di zuɣu chandi shɛli a ni yɛn chaŋ ŋɔ maa, kpaŋm amaŋ pam a yi chaŋ. Ka a niŋ nimmohi bahi a bukunima bee waya ni a ʒiya? Mo maŋmaŋ mini a nyɛla ban ni yɛri maa yaa. Nyini ka o yoori soli maa tiri ma. A gba yaa. Nyini ka o yoori soli maa tiri ma. A yi chaŋ n-chɛ ka n yuli be a sani ka pɔhim kuna Naawuni zuɣu nti yihi takahi maa ti o. A mi o, zom Naawuni, a yi chaŋ, nima binshɛɣu ti o niŋ maa zaa zuɣu ka o niŋ maa, di maa ko ka ti dɔɣi. Nima laɣiri beni, ka laɣiri bɔbu ka a yɛn chaŋ. Di di chaŋ ti lihiri binshɛɣu. A gba ya. Invitation o ni bɔri maa, a zuɣu ka o bɔri niŋdi li maa. Chief, a bi teegi o dom maa mini ba yɔɣɔ. N-chika. Nima a ni dom maa maa. Bala n-nyɛ li. Dom maa mini ba daa nyɛla regional minister. N-chika. Ka dɔɣi Jɔn maama, ka ŋun ti kana nti yaɣi di zuɣu ŋun Jɔn maama n-chaŋ ti di minista tali n-ti lan di MP tali zuŋɔ yaɣi kuli maa. President. To lala soli ka a baba yoori tira maa. Ni a chaŋ ka kana nti zabi nyuli, ti zabi nyuli ka o baŋ ni yɛlimaŋli ti ku laɣiri niŋ a ni. A mi shiri zabi noli. Di zuɣu di chaŋ ti lihiri binshɛɣu ka laɣiri bɔbu ka a chaŋ ka binshɛɣu bɔbu baŋsim ka a chaŋ ni a ti bo. A chaŋ nyin zom Naawuni nyin niŋmi nimmɔhi nti kuna ka a ba baŋ ni yɛlimaŋli o bi ku laɣiri niŋ a ni yoli. Ka n lahi tooi bɔri ya nyama ni takahi shɛli n-ʒi ma. Sheriff, Naawuni chahi a chaŋ ka kuna a nyɛ Abdulai Abdulai sasa. Doo yɛli ka a ti. Ŋun chaŋ ti kuna ti booni o maŋ Doctor Abdulai ŋɔ. Ka bi chaŋ bi niŋ binshɛɣu. Ka ti yɛli chuɣu bukunim doctor ka a niŋ. Binkɔbiri doctor bee doctor bɛ. N bɔri ni a kuna ni baŋsim tulli maa ka n chɛ a a baŋ di zuɣu kpiŋ lan nyɛ o ni dunia yili yaaŋa zuɣu ni n so zuɣu m-bi kpi m-paag o. Man ni bɔri ni a yihi takahi shɛli tiŋ m-bala. To di zuɣu kpaŋ maa maŋa yihi takahi maa tiŋa. Dad, Mom, o ni kuli yɛli shɛm maa, I will make sure I will not disappoint you. N ko n dolila viɛnyɛliŋga. Ni chaŋ ni niŋ nimmoo, nimmoo kpalim kpaai kpaŋkpaŋ zaŋ niŋ. Asia, a wum silimiinsi la bɛ o. Ehe, a wum lo maa ni dɔni viɛnyɛla shɛli di bi mali silimiinsi. Yɛ silimiinsi ŋɔ yi kpe kpalim. Ehe, ka so yɛn yɛli. A mi a di bi a bila ni yɛli di bi mali ka o bɔrim bɛ o noli ni. Dee dee pɔpɔbu o ku nyɛ. Chaŋ ka ti ʒiya na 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 mɔyi shɛli. Na n niŋ ma laa ka tara. Da di ku nyuli nyuli maa nyuli zuɣu ka n gba ku chani maa. Masha Allah. N nyɛ binshɛɣu kam da ku gɔri gindi yiŋɔ maa. So nyuli maa ka n ku yɛn zaŋ chaŋ ti bɔhim di puna. A ni ku chani shɛli polo ka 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 di ku yɛn nyuli ka a yɛn mali ŋmɛri nyɔɣu. Masha Allah. Nam o zuɣu kpee n tahi mini binshɛɣu n bi saɣi binshɛɣu kam zuɣu maa je di zuɣu yaa. Ti bɛ n yɛli pam Naawuni chɛ ka a paai. Nyin zaŋm a zaŋsim niŋ binshɛɣu ni a ni chaŋ, dama liɣiri be yiŋa. A gba ka liɣiri bɔbu ka a chaŋ, baŋsim bɔbu ka a chaŋ, kpaŋ maa maa ŋun mi bukunima maa ŋubi li niŋ a zuɣu ŋɔ ni n-kuna nti toori li yaɣi n-ti a ka a ba wum nyaɣisim. A ma yo, di zuɣu chɛli binshɛɣu kam, di chaŋ ti bɔri liɣiri a ni di bɔri paɣaba, paɣaba ba ŋuna a ni yɛn parim pii ka chɛ. O kpaŋ a maa ka a ŋɔ buku niŋ ma na di chɛ a karim kuna insha Allah a gba zaa a ni baŋdi kamani a ba ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa a gba ni nyɛli bee wala a nyɛla a ʒiya. Labio. Labio. Naam gafara. Shɛri din paɣaya a nyɛ bɛ o a to kpɛ ti vuhi kpɛma chama man chifi taŋɔ bɛ so a a dɔkta taŋɔ to alaafee ka n dee n boli yi niriba ayi ŋɔ na n samba ŋɔ ni Eh, yi niriba ayi ŋɔ maa di tuya ni yi chɛ ka naŋgban yinga ka di be tiŋgbani ŋɔ ni domi mi asanza niriba n-nyɛ ya yiŋ ŋɔ bɛ ka lala ka boli tahili ka naŋgban yinga ka yi niriba ayi ŋɔ maa sunsuuni. Eh, eh, Dɔkta Aburulahi. Eh, a mini a nam zooya. Naa ni zaŋ tibili tin ya, yin daa kuli kana kpe ka yi ti tɔɣisi yin bɔri nam shɛm n-tɛha yi yaɣisim maa nyaaŋa. Domi yi daa tɔɣisiya ka di niŋ naa yaɣisim pam. To amaa yi yaɣisim maa nyaaŋa, yin ŋmaligi kpe ŋɔ o kpahimbu ni o zahimbu puuni. Ni o yuya ka nyaɣisim ka yi sunsuuni. To nam mi ŋun ŋuna, a yi kana ti yulisi mi nam ni chani shɛm. Ŋumbɔŋɔ bɔrimi ka ŋumbɔŋɔ bɔra. Ee, yi zaa nyɛla ninvuɣ shɛb ban be tiŋgbani ŋɔ puuni n-nyɛ ban yɛn lɛbigi yi ŋɔ tiŋgbani. Yi zaa yi bɔrili ka di ti niŋ ka yino nya, yi zaa gubirimi gbaai ka di tiŋgbani maa ka di viɛli chana. Domi binshɛɣu din daa tahi yi niriba ayi maa zaa bi yila shɛli pahila yi gba bɔrila yi ya tiŋgbani lɛbiginsim. Bɛ pala ka wula ka yi yɛn beni ka yi ti kana di nyaaŋa ka naa bi wumdi yi nyaɣisim. Di zuɣu nimaani shee lala maa zuɣu din ku tooi lɛbigi tiŋgbani. Ye di nyɛla a nam zooya ka bɛ ti piigi Bisabilahi ka a pahi suɣilo ka tabi sɔŋ o ka i gbubi tiŋgbani maa. Di mi nyɛla bisaabila ka bɛ deei ka bɛ piigi a nam zooya ka a tabi sɔŋ o ka i gbubi tiŋgbani maa ka tiŋgbani maa chaŋ tooni bɛ ka lala. Naa, to di nyɛ shɛm bala, duŋ shɛli din be yi sunsuuni ŋɔ maa, kpaŋ ya yimaŋ ka yi bahi lala duŋ maa. Duŋ yɛn be yi sunsuuni, yi ku nya ka biɛhigu maa ka di niŋ viɛnyɛliŋga ti sokam. Kpahimmiya suɣilo lana. Ŋun bɔri nyɛri paɣa nti dɔɣi bihi gbib ba. Niri ka suɣilo a ku bɔ n-nyɛ paɣa biri ti yaa dɔɣi bihi gbib ba. Bee pa laa? Suɣilo n-diri tim. Suɣulo n diri nam. Suɣulo n bori arisichi. Suɣulo n bori nam. Din chɛri shɛm bala. N na yɛlli kam tiba. Eh? Bawulana. To di zuɣu bahi ya lala duŋ maa ka chɛ a ti bo lɛbigimsim din yɛn niŋ ka ti tab kpaŋ taba ka biɛhigu maa ka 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 ti tiŋgbani ŋɔ maa ka di ti tooni. Din beni bala naa ni yɛn ni zaŋ zali shɛli ti ya bala. Bawulana, n suhuri noli. Yɛlimaŋli naa ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa ti wumya. Naawuni gafara ti wumya. Naa, ŋun nam nam naa dahili barika. Naa yɛli yɛltɔɣa shɛli maa ni di niŋ ba nyaɣisim pam. Bɛn baŋ bɛ ni yɛn ʒini shɛm ka bɛ pɔha yooi taba. A nam zooya. Naa ni yɛli tɔɣ shɛli mi yi deeya. Naa, ŋuna nam gbandi dahili barika. Dindee ni zani ka naai kpahim ti nya ka ti ni chani maa ka di bi chani viɛnyɛliŋga maa, ka boli ti nti yuli ni ti nyɛla asanza niriba, ti ni yɛn kpubi tiŋgbani ŋɔ pahi o zuɣu ka di chani viɛnyɛliŋga, ka lala duŋ maa yɛn beni ka naa gba nya ka di bi viɛli ka boli ti maa. Di zuɣu ti gba wumya. Naa ni bi paɣiya ni bi paɣiya naa zaŋ yɛltɔɣa shɛli zaŋ biri ba maa ni bi paɣili naa ni o puhiya naa ni o puhiya inshallah Dama yawula a n bɔbi ti ti ka ti labi ya. Naa ni bin bɛ bin su soli labi yiŋ polo. Soli bɛni. Soli bɛni. Ni soli bɛni. Soli bɛni. Bɔ bɔ bɔ. Naawuni ni sɔŋ ya. Magafara. Ma bɛni. Dr. Abdullahi. Maa tulim maa. Ai la. Suŋ dabaa la man di pun kɔya yina ka. O. La buɣim ŋɔ di ka yɛltɔɣa. Niri maa ya. Tulim maa yaɣiya maa. Ka wula ka o bɛn kpɛri ti laasi maa shɛm? That's why. Na. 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 Ka tuma lan bɛ. Na. Na. Ka zanzɔŋ gili lan bɛ o la. Ai di so. Di yaa ku niŋ di dabaayi. Bi tooi ka ti nya di a daalaafee. Zuɣu maa ka n ku yina n chani tuma ni. Chaŋ kana ti di domin mi pa kpɛŋ ŋuna tuna di kaarum. N bi lɛbila paɣasaribila. Ka tima maa m ma. O banda. A banda? A ni daa ku chaŋ ti da ti shɛli ti ma la. Di chɛla biɛlifu gba ni di naai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kpaŋ o maŋ kahi ba di vali naa di. Di viɛli pam. Di viɛli pam banda. Ma ka fishan ba. O yaa zaŋ pa ka wum ni o daŋ sambani maa ni man bi lahi nya o kpa shɛm. Fishani n zuŋ eh o na bi chɛ o chandi maa o chɛn yirin yirin la eh biɛɣu ku ne ka fishan ku gbaai chandi bo ni ka a ti yɛn chɛli eh Shee suɣulo wala ka chani eh zuŋ daba ala n ku guuni la alayi maa ka di bi kanna. Alaafee n ma. A ma pili yi daŋ maa duri maa n-daa nyɛ o ka n ku booni ni bɛ kanna maa zuɣu maa ka bɛ sa lɔhi bɔɣili. M ma tɔ a nya a ni daa ku booni ka bɛ kanna ŋɔ di daa ku tu ni a timdi shɛli na domi n ŋɔ maa di ti ŋmanila ninsal baɣa ka yɛla ni. Bɛ shɛba bi ʒiinda, bɛ ʒiinda amaa alaamishi dali ka bɛ yɛn bɛn Ooo bɛ na bi suhi bɛ o tɔ din ŋɔ alaamishi dali maa yi ku tam yi ku timi dee n ku tim o ni ko ka a ti teema. Mi ti tuma ŋɔ ni be shɛm maa di mali zuɣu biili pam n-ti li paana ka a lee tim fi shɛli ko ka a ti teema domi ninsal yi bi chaŋ ŋɔ maa ŋuna di ka nini. N kanya ni ʒiya ŋɔ maa a ni lan tooi chaŋ la chana. M babu, m babu, m babu. N yɛn de n doli na ti nya a alaafee. To n mi ni kana ka a mali alaafee ŋɔ ni labi tuma shee. Din ŋɔya n zaŋ li zaŋ jɛbi. Ami ami. Ami ami. Ma o kana yin bolo bahina yaa. Ni zaŋ ŋɔ ka o ma ka o kana yaŋa. Tima maa ka vaani di chɛ valibu ma daa nyɛ di dɔkta maa o ni daa yɛli ti shɛm domi dɔkta maa daa kpahi ti zuɣu ni pa a gba daa ʒiya nyɛ o ni kpahi shɛm maa zuɣu kpahi maa maa o mi to de chaŋ labina o kana yi bolo bahi ma na ya ka naan sɔŋ tuma yaa ami ami N ʒi duu di ŋmanila ti ni bɔra n kpɛ ti azafa n bala bɔ ka o ni tiɛhi maa na vali ka bi zali. Manager. Yeah, chief. Yamal manager. Alaafee ka n mini kpɛɣu na yiŋ ŋɔ maa. Di tum niŋ kana office ka m bi yuli ni bɔri a shɛm ŋɔ maa. Di ni chɛ ka n yɛli yɛltɔɣa n ku paagi a ni yiŋ yaa. N ti lee zaŋ n yɛlimuɣisiri ni nyɛ shɛli maa n zaŋ sɔŋ a ka ti nya a ni yɛn kpe di ni shɛm sɔŋ ma. Yɛlimaŋli manager ni kana ŋɔ maa loan ka n bɔra. N bɔra 300,000 loan. 300,000 Ghana cedi ka n di bɔri ya. Din mi chaŋ n bɔrili maa Yɛlimaŋli n yili shɛli din be foo maa maa mi li daŋ mina mi taba man mini zaŋ a chaŋ nimaani ti wuhi a din ka n di bɔri ni n di zaŋ zali a ni yɛli ba ka tooi deei lala liɣiri maa n di kum bukaata maa ka che manija Naawuni zuɣu ka di chicha bi so m bɔbi ma pam o kpɛhi ma nini pam. Ka biɛla ka o kpɛhi ma nini. Ka mi yɛl o, Yi Dagbaŋ kpamba ŋahiri bi ŋahili yaa, ni dabirigi ʒi ni dabirigi nyɔ, shee o ti kara kpakpuli labi. Zuɣu ka n yɛli ya n kana ti paag a. A yi ti ma lahi tiri bia maa ka n chɛ ka o baŋ ni bɛ bi kpɛhiri liɣiri nini. A yi kpɛhi liɣiri nini, Naawuni zuɣu ka so yɛn yɛli a. Zuɣu manija kpaŋmaŋ maŋa yuli di ni nyɛ. Chief. Ya manija. A yɛtɔɣa maa din bi viɛli pam. To amaa a mi ni a yɛli laɣ shɛli maa ka laɣ bihi m-bala o. Aba, aba. Ka laɣ bihi Manija m-bala. mi mi, aba. Laɣ kara pam m-bala maa. Naam. To a mi ni yɛri yili shɛli ŋɔ maa. Liɣiri maa yaa yaɣi lala yili maa. Liɣiri maa yaa di yaɣi lala yili maa. To man ni di yɛn nyɛli shɛm ka di yɛn niŋ sochi ti ti zaa. Yili shɛli a ni be ŋɔ to di ŋuna a naan tooi zaŋli zaŋ zali ka deei lala liɣiri maa. Manager, eh, phone yili maa daŋ to. Liɣiri maa yaɣi yili. N na tɛhiri zuɣu di nyɛ shɛli kam di chɛ ka pa. Ŋɔ ni nyɛ shɛli kam maa kuli be tuma ni a ku niŋ a ku tɛhi shɛm zaa n kuli be n be n be tuma ni. Kana office no. To naa leei so. Di nyɛ shɛli kam. Jim ŋɔ. Wai, Alhaji. Na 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 kai ma be wa na mayo be wa na na wa tuma tuma lam be wa na ka chief be wa alafi no ma wa na na wai ma lafiya ka ti min kpema na siwa ma eh alaji alafi man ŋun ni ʒe ŋɔ man binyɛri n pu biɛm niri yɛli ka lahi mali bini ʒiina alahi di zuɣu n tahi mana ŋɔ maa eh yɛlimaŋli alahi m mi ni yɛn yɛla yɛltɔɣa shɛli ŋɔ n bɔri ni n gbaagi alikauli ka a gba lee pali n ni yɛn zaŋ yɛltɔɣa shɛli tahi ŋɔ maa lahabali nyaɣisili lahabali suŋ n nyɛli To jaande n yɛn kpa ma la jaande a miri li n yɛli ka vuhirigu wum man di yi yɛla ni man yɛtɔɣa ŋɔ nyaanga. Ɛɛ din mi bi yiya shɛli n bɔri ni n baŋ sa ka a baŋ ni zuŋɔ dabisili ŋɔ a ni yɛn dɔɣi ti a bila zaza a dim dunia yaangi zuɣu zaasa a lahi ka dim m pahi o zuɣu. Yɛtɔɣa shɛli ni kana ni ti yɛla ŋɔ maa din ka yɛn yɛla ka di tiligi ka gu ka taɣi nyini maŋmaŋ nyɛvuya a gbaai li di zuɣu a yi ti chɛ so wumli a bi mali aba aba to dɔɣita a nyɛ a nam zoya a dim di tu ni a baŋ ni dunia ŋɔ yaa a lan ka dim m pahi o zuɣu Ŋun nyɛ a dimbi zaa ka kpi o, ŋun lahi nyɛ bɛ bahigu. Ɛɛn, wa tuhi a yuui hali ni wuyu ka na tuhira. Chief Anam Zoya Abla Zaza. Daadam yaa o ka kɔbu ka noo bee binkɔbiga ka a ni nya ka zaŋ baŋ o ni nyɛ ninsal so shee o tuuntumsa. Bɛ yi nama ŋɔ bɔbu puni ka o pili a duŋ, o pili a duŋ maa ka di yuui. Di zuɣu di gbubili ni din palli n-nyɛ li, din kurugu n-nyɛ li, a gbaaya bee o. Ɛ din niŋ ka a mini o naŋgbankpɛm daa kana a mini o susuni zaŋ chaŋ yi ni nam ŋɔ maa bɔbu polo la, n yɛrila MT tabo maa. Man naa daa bɔhi a mini o na nti ʒili n-zaŋ yɛtɔɣa tin ya yi yɛn be dab shɛm ka naŋgban yini be a mini o susuni. Bɛ ka la. Lala n-nyɛ li, dama naa daa shiri bɔhi ti na ti nama ŋɔ yɛtɔɣa ŋɔ to nti yɛli ni ti niŋ naŋgban yiŋga. To. Ka ti daa saɣi ti o ka yi. Ka o lahi yi nyaaŋa n-lɔɣi chaŋ na n-kana naa sani. N-ti ŋmali lɔɣifuri n-ka kalinli n-zaŋ ti naa, ka yɛli naa yaa, Ni n nyɛ dɔɣita naa ka kubo ni ti chɛ nyaa ka a niŋdi a laala dira. Abla Zaza. Baasi din nyaŋa gomnati liɣiri ka gomnati zaŋ ti ŋun tiŋ naa maa. Di zuɣu o ni tɛhi naan tooi laɣ shɛli maa, a maŋmaŋ liɣiri ka a zaŋ ti o. Abla Zaza. Yi saɣi ti maa nyaaŋa, ŋun gba tabila Zaza ka o yi nyaaŋa m-puɣisi labi n-lu guŋguŋ kana naa sani. N tiŋgbana liɣiri din ka kalinli n-zaŋ ti naa ka yɛl o yaa ni o ʒi o nyaaŋa o ti o lu pa o zuɣu ka o di nasara zaŋ kana nambo maa polo. Ka naa yɛl o yaa ni o yɛn niŋ shɛli yɛtɔɣ shɛli kam zaasa nyɛ nam maa ŋun niŋ o nuu pa o zuɣu. Ŋun Dɔɣita Abdulaziz ŋun yɛli yaa ŋun yɛn niŋ shɛli kam zaa wan tuha wan bɔŋɔ yɛn do so shɛli kam zaa n tuha n yɛn nasara ka di di nambo Chief maa. Anam Zoya. Naa yɛli yaa ni nir ku ba wɔbu ka o naba vu tiŋa. Naa yɛl o la di zuɣu baŋ ni o gba o gba ʒini o nyaaŋa. Ka n wum yɛligu maa yaa n kɔŋ dibu kɔŋ nyubu ka kɔŋ gom ka yi yɛri to nyaa mini a shini ka n zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ maa zaŋ yɛla di pala n ku tooi kpi. Dɔzuɣu n nyɛla a daa bɔŋ ni a daa ʒi zuŋɔ dabisi ŋɔ ni a yiɣisi zani a di gbihira ni ku kana ni daliri shɛli zuɣu m-bala. Ku yɛlila ka naa shiri saɣi ti o ni yɛli shɛm ŋɔ. Ka di bi muɣi o noli. Chief Adam Zoya noli ni yɛtɔɣa ni bala. Dɔɣita ka O n ni noli lahi ni ŋma zili ʒiri. ko m-bala. N ni lahi ŋma ʒiri Dagbaŋ bilichini n-nyɛ ma, ka n nyɛ a sani sani lan za zaashee ni ku ŋma ʒiri. Nazo. Abba! Chief Adam Zoya, a ni o pii shɛm maa, o be chibi. Ka bɛ. Ablazaza. Chief Anam Zoya. M paɣiya pam. A ni kana ti gbiligi ma tabili shɛli ŋɔ maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Dama bia shiri yɛn yɛli ni Ablazaza kana ti gbahi naa n-tabili o maŋa, ka naa shiri yi n nyaaŋa ka saɣi ti Ablazaza ni o ni zaŋ ti Ablazaza ka o di nam maa. Zakab ka yɛli naa yaa ni tutuɣu n-lɛbi tia, ka di zuɣu o ni na nyɛ tutuɣu maa, naa yi su o ka o lɛbi tia naa. Naa ni yiɣi o bia ka o ku o gbuni wuli ti ku o bukaata, di zuɣu naa ʒi o nyaaŋa. A yi ŋɔ alahichi ti ku ʒiya ŋɔ maa yiŋɔ ŋun dɔɣita yɛtɔɣa dini ka o mini niŋ yiŋɔ bɔ ka o mini niŋ sɔŋ yiŋɔ. Ma din kam yɛri maa, o ni shiri yɛli ni tutuɣu n-lɛbiri tia maa, a nya yaa, naa bi baŋ mi, dama ma ŋun na nyɛla tutuɣu. N ti yɛn leei tia ka naa yiɣ o m-mali o bukaata maa, ka tinim ba pun nyɛ tihi ʒiya la, ka daa ti niŋ ŋuna, naa ku tooi yaɣi ti mali o bukaata. Ka pun ku n-ku dama a nyini n-ku zaŋ a liɣiri n-yahi ya ŋɔ mɔɣu ŋɔ pirigili, ka ti nya ka o yuɣisi n-dɔɣi ya ŋɔ tikpasi ŋɔ pirigili, nyin sɔŋ ma ka bɛ nya latiriki. M paɣiya pam, m paɣiya pam, naa n-kana ti gbiligi ma tibili shɛli ŋɔ maa. Di zuɣu m bi kamina ni ti yɛla ka a ti ma dee a ti nya nasara ka a ti ma dee Nissan Patrol ka n duhira bee ka a na ku nya nasara ka ti ma ŋuna yɛn bɔhi a to ti ma alepile gba ka so bi bɔha amaa m bi yɛn suhi a a suhu ti kpalim ka a ti ma maa ti ma. A ni yɛli ma shɛm maa di niŋ ma nyaɣisim pam. Bɛ yɛn kali kpe ŋɔ hali yaha n deei kola mi pɔi ka naan kana. Kpali koŋ di bɛ n daa ʒi fuli ka yɛn zaŋ dari deei unity n niŋ mɔbili tali ni kuɣa la. Mɔbili tali maa ka deei yɛn sa kpaŋ la deei MTN nim unity. Ma yɛn yi zaŋ li da niŋ ban yihili ka n chɛ ka zaŋ li da paaturo n suhi moto n niŋ di puuni kana ŋɔ maa. A kpaŋ maa. Ehe. A bilchinsi a zuŋ a chi ka m baŋ ni bilchini n-nyɛ a. Ninvuɣ so ban ku tooi naai. Ka m pu biɛri a zuɣu, a pahiri o alahichi, m pu yiri o biɛri a zuɣu. N daa ku kana kpe ti yaai alahichi. A zuɣu. Di zuɣu ni baŋ ni m mali nyaanzaaniba nayili maa, n suhu paligiya pam. Di zuɣu yaa, a kpaɣi ma zaŋ ŋɔ, yaa n deei ŋɔ maa. Alahichi ti saɣiya. Saɣiya niŋ yɛda, alahichi mana. Abba, ka yi bi niŋ a zaŋsi. Man je lala. Ehe, a ni nya ka n yaa yɛm m-paŋla dee kpalim kɔbiga n-da dee paaturo ni moto maa ni kana ŋɔ. Yi chaŋ ku yihi ka o lahi mi tooi. Ehe, yɛtɔɣ shɛli yi saha m-beni n-ku pii liɣiri ŋɔ maa da kpam niŋ kana. Yɛn kamina. Baasi dini nyaaŋa dee a ni ku tima shɛm ŋɔ maa lahi ʒe. So yi bi nya. O yɛn yɛli ni kama ti niŋ munaafichi ka a ti ma kpaŋ tuhili kɔbisigu. Ashee man kam na ti yaa biɛhigu yɛtɔɣa m puuni biɛri a wuhi shɛm. A ni yɛli ma shɛm maa, n neei ma gom ni. Ni di gbihira, Naawuni zuɣu n neeya. Man mi ni beni n-ʒiya ŋɔ maa, bɛ bi bɔri ma ka kuhi ni ma. Man mi a yɛla la. A ni naaya! Naawuni zuɣu hal o yina ti yɛn niŋ kparigu pahi a bila zaza zuɣu. Nam maa, Abdulaziz ku tooi nya li. O ku tooi nya li. Ka tinim tooni ka Abdulaziz ni tooi nya li. Ti zaa mi li mi. O ni ku ʒiya ŋɔ maa alahaji, o ni nya M-P tali, o ni tooi yiɣisi palimɛnti n-yɛlisi nyinsi o fɔŋ ni yɛltɔɣa ŋɔ sala. O tooi nya li. O tab tab ti ʒi yiɣisi o ti yi yɛl o fɔŋ ni yɛm sɔ ka o gba yiɣisi yɛli ni me too bee o me too. Ka ʒini di nyɛ ŋun maa yi tu ŋɔ ku yɛn chaŋ ti saɣiri. Man ŋuna n-nyɛ m pubiɛri nir la zuɣu ka n kana ti yɛli ŋɔ, domin lala yɛligu maa zuɣu Dagbamb ni yɛli kpɛmli taba, amaa di bi saɣi taba. N ka chaaji, m paŋla kpalaŋ kɔbiga n-kpe taksi n-kanna ni shee lɔri ŋɔ tom lumi m bi mi ni di luya ni shee ŋun daba n-yoli ti ma. Di zuɣu ni yɛn kuli o maa n ka gbaali yaha. Di saɣiya, di saɣiya. Di ku sa ma. N baŋ n baŋ a bɔri shɛm maa, di saɣiya. Chaŋ kana ya. Hoi! Hoi! Dazo, dindin mo. Eh? Dindin mo. La. Dindin mo, dindin mo. Oi, dɔɣita, dɔɣita. Dɔɣita, dɔɣita. Ehe! Dɔɣita, kamani a ni ti ma shɛm ŋɔ maa, ŋun bi nya. O yi chaŋ ti yɛli a ni naa zo kaya dɔɣita sani na nti niŋ o munaafichi ka o ti o liɣiri. Ka lala mini din nyɛli, bee lala n-nyɛli dɔɣita? Domin man gba ni ʒe o bilichi, Dagbaŋ bilichini n-nyɛ ma. N yi kana ŋɔ maa ti yɛli ka a tɔri ŋmaya di zuɣu ka n kana. N yi di ŋɔ a ti boorila m bilichinsi bɛ pa laa maa. Dazo. Mata. Tɔri pa taa. M paɣiya, a wuli Di pa taa. M paɣiya, Naawuni sabila. Ami. Dɔta. Di pa taa. Pa paɣi. Alaji, alaji mi yi wula dee kpalimɛnti. Ehe. A daa chaŋ Kaaba, Arabi n-nyɛ dee. Arabi n-nyɛ, a ni daa chaŋ Maka maa, Arabi n-nyɛ Kaaba. Bɛ daa kura yiŋ o ti nya. Ehe. Naawuni ni sɔŋ tuma. Ehe. Oi. A nyɛ zuŋɔ ʒiɛmani ŋɔ maa ka ninsal yi bi lan Naawuni bɔhi hankali ka a ŋun daa zaŋ hankali ŋɔ maa n-ti di puuni a gba bi mali. Doro tumi daadam kam dirila o zuɣu puhibu maa puuni. Zuɣu puhibu ka a zaŋ tum tuma yaa ka nyɛ bindirigu ka di di. O tusaayi a nyɛ ŋɔ tusaayi ŋɔ a nam zoya a fuhiri a liɣiri n fuhiri a bini ŋɔ maa ni sa kana sa ala ka sa kpɛmbi tuhiri dɔɣita alam tuhiri tuhiri ti tusaayi ŋɔ to dini wuhi ni ninvuɣu malim la o to kpamba bɛ ka la to to yi sali yi saha sali lahi labina. Chief Anam Zoya. Ŋun Dɔɣita Abdulaziz ŋun yɛliya ŋɔ yɛn niŋ shɛli kam zaa ŋun tɔha ŋun bɔŋɔ yɛn do so shɛli kam zaa n tɔha n yi nasara ka di di nam Chief Anam Zoya. Ee dɔɣita a nyɛ Anam Zoya a dim Baasi din nyaŋa gomnati liɣiri ka gomnati zaŋ ti ŋun tiŋ naa maa. Di zuɣu o di tɛhi ni a tooi laɣ shɛli maa, a maŋmaŋ liɣiri ka a ti tooi. Abila zaza. Chief Anam Zoya. Abila Sasa. Ka yɛ naya ni tuɣi lɛbi tia ka di zuɣu ni nyɛ tuɣi ŋɔ na yi so ka o lɛbi ti na naa ni yiɣi o bia ka o ku o gbuni o ni ti ku o bukaata di zuɣu naa zo o nyaanga. Ablazaza. Ayi kan. Kam na nan ti baŋ sa. Naa niŋdi binshɛɣu kam maa zaa di be n nuu. A ni yɛtɔɣ shɛŋa maa Dan gbubi Abdulaziz a ŋɔ n-yo bihim pam. Bi paa ni nya ni mani. A kana ti dahi daba. Ka a yi ni nyin mi a yɛn niŋ ma binshɛɣu, bɛ ka a ni tooi niŋ ma. Kaafin kaman nyin ti yɛn niŋ ma din kaman di kana ni ti chɛ ka a baŋ. about? Mani ni yɛla ka baŋ bia dɔɣila alizumba ko to baŋ ni mani bi dɔɣimi alaakali. Abila sasa. Chief Anam Zoya. Abila sasa. Chief Anam Zoya. Abila sasa. Ka a baŋ ni a kpahi yaɣa atasi. Ka a kpahi yaɣa atasi. A nya n be tali shɛli a ni bɔri maa, ka zuɣu kpimanima, ka zuɣu diɣilanima kaman a ni ʒe ŋɔ. Bani bɔrili, zuɣu nɛma ni bɔrili. Kaman ni ʒe ŋɔ, man dɔɣita Abdulai Zazaa. Nyɛ maa nuu ka chɛli. Yaa nyɛ maa nuu ka chɛli. Zaza, ti ka n chaŋ a baŋ ni MP tali. Ka yi zuɣu ku niŋ ŋɔ maa nyɛli, yi ka daa je shɛli ban yɛn lee gari ya ka ʒi ka ka baŋsim shɛli di puuni. A ti kuri duri a la. Bɛ booni Dɔkta Abdulai Zaza maa, dɔkta n-nyɛ a maa. To di zuɣu m-bɔri ni n yɛla ka a baŋ a ni mi so bee a ni ʒi so. M mi m bari zaa mi ka a baŋ ni a mi so wuntaŋ a bi lahi yɔri purila baŋdi o yɔŋ. Di zuɣu a mi ma pam. Look at the kpakantins. Nonsense. Naughty boy. Why are you talking like that? I'm not a fool. I'm a wise man. You don't know anything. Chief Anam Zoya. Abila sasa. Look at the brave fool. Me believe the fool. I'm a believe the fool. Yeah, I'm a believe the fool. Fool. Oh goodness. Look at the naughty boy. He doesn't know bread and food. How can you be a MP? I tell him, I will show you my dignity. I will show you nonsense. What? Hey! Ka kpee kɔhibu shee m-bala. Di ka kpee kɔhibu shee m-bala. Are you Zaza? Look, I'm warning you. Next time you stand in front of me, I will tell you. I will tell. I will tell you. I'm not a fucking man. Look at look me very very well. Look at me. Yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri maa, silimiinsi shɛli a ni yɛri maa, n zom Naawuni zuɣu di tooi ti balimi. Yɛli tooi ti balimi. Silimiinsi shɛli a ni yɛri maa, di tooi ti balimi. A daa ni ti gɔbu shee m-bala. Bloody fool. Bloody fool. It's unfortunate. I will show you. I will really show you. I will show you. Get out! Get out! Get out! Oh, get out! You should have get out and not me! Get out! Get out! Chief Anam Zoya kayyarmu, Dr. Bilazazza kayyarmu, duniya nam tari kai dirmu, din zugu temiya ni duniya manariya. To, di so. Ka biɛhigu maa viɛli. Di so. Radio kan to. Eh, Saji. Radio Bilisi. Eh. N zuba o o tɔɣa de de de. An tu ti ta ti ʒe ku ka ti yɛriti. Ah, o danyuri o danyuri yɛltɔɣa. Ka ti yɛn ni ʒiri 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 ʒiri. Di sa niŋya n zo ni doo. Saji. O. Ni wula? Bɛ ni sa gbubila a nam zooya ka gbubi Dr. Abdullahi. Sa daɣila ŋɔ ka daari ŋɔ. Woi! O yɛltɔɣa maa yaa. To lihi ŋɔ daa ku a ti yɛri ka ti ka n ku n ku buɣi n ka ti yɛrili ka ti ti yooni ka lala. Man ŋɔ yaa man daa yɛ man daa yɛ yɛ danyuri yɛltɔɣa n bala maa. A nyo yinim ban nyɛ asanzani ŋɔ maa yi ti ku kpɛ tabi ni ka di nyɛla tuuntali zuɣu. Zuɣu a a a radio bilis yɛltɔɣa din niŋ ma lahiʒi pam. Woi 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 woi. Dɔɣite mini a nam zooya bɛ yɛn dihi ti la ʒi maa. Dama ti ya ŋɔ yi niriba ayi ŋɔ maa yi ninni ka ti lihira. A gba alabi o. To ka zunzuŋɔ ŋɔ yi din ti ʒiya ni bɛ daan ya ka gbaai yino maa. To pumpɔŋɔ wula zaa ka yi zali ti ŋɔ maa? Kɔntɔŋ kɔntɔŋ. Oi radio do bilzi. Kɔntɔŋ kɔntɔŋ. A ba a lan saɣindi yuli ŋɔ yi. Kɔntɔŋ kɔntɔŋ. A ba a lan saɣindi. Saaje saaje. Oi do bilzi. 00 Point one. Point one. FM. FM. Radio do bilzi. Saaje. Di damya bee di bi dam? Ayi do bilzi. Kɔntɔm, di damya bee di bi dam? Din ka saaje noya ku yɛri ma ŋɔ maa, oi! Ma radio dubilism 00.1 FM. A nyɛ tinima, Naawuni larigi ti la baŋhim shɛli. Binshɛɣu din be dunia kɔɣiri ka bihiri zaa, radio dubilism mi li. Binshɛɣu din yɛn niŋ biɛɣuni, radio dubilism man mi li mi. Ka mi binshɛɣu din pun niŋ, di mi ti lan yɛn kana, din niŋ mini din na yɛn niŋ. Dinnim maa zaa radio dubilism man chanimi ka gbubi li. Tinim bi yɛri yɛtɔɣili ka di nyahigira. N yi ti yɛli yɛtɔɣili ka di bi niŋ, Ghana gomnanti mali so ni o kana ti kpari n radio station. Ai, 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 ku yaa yɛn yɛli n yɛli maa, a ti yaa lan yɛli saa yaɣi. N daa bi yɛn yɛli ya ŋɔ nim ti n ku taba, ka di piliya bee di bi pili. Ka ti chihira. Eh? Oi! Di na piinim maa. Shɛli na be tooni. Bee din garila. Din dee yi pala ti baŋla tab gbaabu ka yɛn doli bambɔŋɔnim yɛtɔɣa. To, nɔkum n-yɛn luna yaa n-ku nɔbihi tabili nɔkura. To ŋ-ŋɔ yaa. A ni mali hankali shɛli ŋɔ maa, a di laɣim ba. Ɛhɛ, a di laɣim ba yaa n-yɛli ti zaa ni lihiri yi ninni ŋɔ maa, niŋsim shɛli yi ni niŋdi ŋɔ maa di bi viɛla. A nyaya, Dagbaŋ nini bi tiɣi danyuri yɛtɔɣa, tinim mi n-nyɛ radio broadcasters. Naawuni baŋhi ti la baŋhim pam. Yɛtɔɣa ti yɛn yi zuɣusaa shee na. Tinim ban bɔŋɔ na ŋmanila information ban ti niŋ ka Naawuni yɛn zaŋ yɛtɔɣa maa niŋ ti tibili ni ka ti naan zaŋ ti yinim ban bɔŋɔ nima. Amaa yi bi kali ti pahi jina ni. Ti mi ni ʒiya ŋɔ maa Radio Dobilism 00.1 FM tinim mi ni neei ma ni neei gari sokam ŋun be ya ŋɔ tiŋgbani ni, ni neei gari yi zaa. A di ŋuna ka lala nyɛli. Ni neei gari yi zaa ban ʒiya ŋɔ. Lala ŋuna, lala ŋuna, a bi yɛli ŋuna. Radio Dobilism 00.1 FM. A ni neei gari sokam zaa ŋun be ya ŋɔ tiŋgbani ni. 00.1. FM. Dinzuɣu man ni neesim maa ni be shɛm, man yaa yɛn yɛli li bɛ ya ni dam ka n nyu. Dinzuɣu man yɛri maa ka yaa chanimi another broadcasting station ka n kuni maa. Ani zuŋɔ yɛn chaŋla babu ka gari chaŋ chaŋli n ti broadcast li ka kuna ti bo saandi zaawuni polo ka n kpa kuko polo n ti broadcast li radio dobilism radio dobilism 00.1 nama 00.1 FM Ti niŋ information di chanila yomyom ka Ebola virus maa. Nyama. Chama chama. Oh, ninneesi m-bala maa o. Dimbɔŋɔ din pala shɛli ninneesi m-bala. N ni ni neei gari yi zaa ŋɔ maa yi bi nya ni gbubi information facts, facts van ka n gbubi chana. Radio Dobilism 00.1 FM 00.1 FM Radio Dobilism. Di saha yaa ti nyɛ taba amaa kpaŋ maa maŋ ka a bo bi shee a wumya Radio Dobilism. Ai kaman ya danyuri yɛltɔɣa. Ka ti ni daa yɛli maa asanzanim yi nyɛ ninvuɣ maŋa. Saaji, a nyɛ Radio Dobilism. Man yɛlimi ni n diɛha o yi ti nyɛla yɛltɔɣ shɛli ka zaŋ o maŋ niŋ kaman danyuri maa. Amaa o mi yi mi nti ku lan yɛl a yɛtɔɣa maa nti yɛn naai ka nyin ŋun bi nyuri ŋɔ maa ka a buɣi zaa n-ʒiya. Ni ma di nyɛ yɛtɔɣa maa, nti nyɛ yɛtɔɣa o ni daa yɛli ka ti tum O ni daa yɛri ti yɛtɔɣ shɛli, man daa bi tɛhi ni di zaɣ gaŋ ni tum tuma. Shee ni kana ti ʒini ka a yɛli sɔhi maa binshɛ shɛli din sani na. To ka zom naa nti zaaha nini ku mirimi kpa ni niriba ayi ŋɔ maa. Keenin ti lee lan bɔrila zaba tab sunsuuni. Oi, Saji. Tɔri pa taali. A nyɛ yili ŋɔ m bɔri ni m mɛli mi zaŋ ti a mini ma ka chɛ a chani yoya yoya maa. A wum ya?